Kita pegang dari bawah, iya. Saya tuh misalnya, iya, baby. Iya. Yang mau tanya apa kita? Iya. Pemula ini patah itu nih kalau tuh. Di tengah, di tengah, di tengah. Ya, oke. Sini kali ya. Oke. Oke. Ya, mantap. Iya. Lako minalangki sidi takaroro. Moi tallu bang mi tere. Pola bang mi tallu mi tere. Bella eli uta tau ya. Tumbe emu so'on, batiri dia biasa. Pakai masker. Kami. Ya, kalau ini Pak Ketua. Dan ini memang terbuka. Oh, iya, ini pakai masker hidungnya doang, no, mulutnya. Itu keluarga. Dolo dio mai la tangkaran dio mai kaburu'na te tomatuanta siulu'ta almarhum Cornelius, Bapak Solong, ba'tu tomatuanta Bapak Sudi, almarhum. Tasorong lako olona Puang Matua, diona karampoanta lan te kaburu, la ungkamayai batang rabukna te tomatuanta siulu'ta Bapak Sudi. Tahadirkan Puang Matua, solangki, umpassakke sola nasang. Ta massambayang. Lan sangan Ambe' na Anak na Penaa Masallo. Amin. O Puang, Ambe' mamase sia liu kaboro' lan suruga. Melambi' totemo, o Puang, lan te inan. Rampokanni tontong ussorongi tu tanda kurre sumanga' mati olomi. Belanna payan tu diona kamatotoran lako kami massola nasang, lako mintu' keluarga. Na lan te inan iate, iate batang rabukna te siulu'ki almarhum Bapak Sudi. Tanda kaboro'na keluarga, tanda mali'na, tanda perjuanganna, diona kasalamaranna te siulu'ki Bapak Sudi. Iamoto nasirampun tu mintu' keluarga sia kami massola nasang. Kumua la kiangkaran dio mai te kaburu'. La dipatama patane te siulu'ki, o Puang. Totemo la dikamayai batang rabukna sebagai tanda sayangna keluarga lako te siulu'ki. Rampokomi, o Puang, umpisolangkanni. La mipassakke te inan ba'tu patti tu la mipatama. Tontong la mipassakke tu jenazahna batang rabukna te siulu'ki, Bapak Teddy. Dennopa anna rampo marampa' mati' olomi, tu diona bombo mendeatanna, belanna lu dio mai Kamu, o Puang, na iatu jenazahna la torro lan te lino. Tanda mali'na mintu' rapu', o Puang, la lendu' lako banua, pirang-pirang bongipa. Rampokanni la massola nasang, ke nalambi' attunna, tontong la no'ko' untongkonni. Allo leko'na tu tomatuangki siulu'ki, ditambai mati' olo. Sekarangkan mati' melo, Puang. Bengkan kamatotoran massola nasang. Tandonganna, iate allo iate, o Puang, rampokomi sisolangkanni. Dennopa iate la dikamayai tu batang rabukna te siulu'ki, almarhum Bapak Teddy, bisa ma'lingka situru' harapanki massola nasang. Ulendei kalisarangku. Passakki, o Puang. Pagarri' tu mintu' lindo ginang, sala ginangki, o Puang. Tandonganna iatu siulu'ki, torro to masallo'mi ia dio olomi, nakiberukakan na passambayangan. Kami marassan umpatengka katuoangki lan te lino. Dennopa na iatu katuoan dio langi'. Ullendui passambayanganna te siulu'ki, belanna misa' o'koran masola torro to masallo'mi. Manassa katuoangki la dadi situru' pa'poraiammi. Anta' kasitarru'na lan te sara' iate, diona la ungkamayai batang rabukna te siulu'ki, sae lako pupu' tama patane, bene patama. Mintu'na te, o Puang, kipakendek mati' olomi mati' lampuang Yesu. Tuo sangka parenta sola Kamu. Memang setontong sola kona. Amin. Inde, inde. Nanti te. Ada apa-apa pesan? Oke. Benar, mangan anu bisa tembiring. Nah, aman bang ya, tak. Berapa ukuran? Berapa ukuran? Aku dulu ya. Karena bisa dia lepis Antoni pas. Oke. Ya, koe ko lamo patti sama ne. Oh, lamo patti tu. Kakak. Iya. Lamo patti. Mali ngomong pada kata Pak Soting te. Awas kabel. Ada apa lagi? Iya.